السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حمدا ومسليا وبعد. حلاوة الإيمان kukoma ndi kutsekemera komanso kuzuna kwa al-iman chikhulupiriro. Al-imam al-mujaddidu ad-da'wa Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an adafotokoza kunena kuti anna lil-imani halawatan qad yajiduha al-insanu wa qad la yajiduha, ndithu chikhulupiriro chili ndi kutsekemera kwake kwa paderadera komwe munthu ali naku chiyembekezo chotheratu kuti angathe kukupeza kutsekemerako kapena kusakupeza kumene pa moyo wake wonse. Mu nthawi ino insha Allahu ta'ala tikumbutsana mbiri zitatu zokha zimene zimatsimikizira kuti munthu wakupeza kutsekemera kwa al-iman. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala komanso al-Imam Muslim rahimahumullahu ta'ala adachita record hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhum mabuku ao, ndipo hadithi yomwe ikupezekanso mu kitabu ya al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Anas ibn Malik akufotokoza kuti Mtumiki sallallahu alayhi wasallam adafotokoza kuti thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mbiri zitatu zikapezeka mwa munthu, mukulankhula kwina munthu akapezeka ndi mbiri zitatu izi amatengedwa kuti munthuyo wapeza kutsekemera ndi kuzuna kwa al-iman. Number 1, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahu, akhale kuti Allah ndi mtumiki wake ngokondeka zedi kwa munthuyo kuposa aliyense kupatula awiriwa. Number 2, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ndipo ngati atafuna kumkonda munthu amkonde munthuyo chifukwa chofuna kusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ndi mwana wako, kaya ndi mkazi wako, mwamuna wako, kaya ndi mlongo wako, mchimwene wako, ngakhale makolo wako, kumene uwakonde chifukwa chofuna kusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala yekha basi. Ndipo mbiri yotsiriza, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an qadhahu Allahu min, ndipo munthu ayipidwe kotheratu kubwereranso ku ntchito ya kufuru. Dziwani kunena kuti anthufe nthawi zina timatha kugwera mu kufuru kupyolera mu zintchito kapena malilime athu kapena mitima yathu kumene, ndipo izi zimachitika mukudziwa kapena mukusadziwa kumene. Ndipo pambuyo poti munthu wadziwa kuti adagwera mu kufuru kupyolera mu lilime lake kapena mu zintchito zake, nachita tauba kubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala posiya ntchito za kufuruzo, akutero kuti munthu ameneyo an yakraha an yauda fil kufri ba'da an qadhahu Allahu minhu, ayipidwe ndi ntchito imene ingamubwezeretsenso mu kufuru pambuyo poti Allah subhanahu wa ta'ala wampulumutsa ndi kumteteza ku kufuruyo, kama yakrahu an yulqa fi nnar, ndipo ayipidwe zedi ngati mmene angayipidwire kuti munthuyo akaponyedwe mu ng'anjo ya moto.